Dari Dharmasraya tu taruih ka Bangko, dari Bangko ka Jambi, dari Jambi ka Jakarta. Mujua bini ambo ndak ado lai, kok indak lah hebohnyo. Tanggal 2 ajo ndak pulang-pulang sampai kini, babini ajo ciek lai yo. Iya kan? Jadi ambo raun ko diatur dek Allah kutiko ibu ndak ado lai. Cubo bayangkan dek Apak, ari kini ko ampek kali jo iko ko. Lah datang ambo kamari, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Senayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugonyo. Karena itulah indahnya salam dalam Islam. Ada tiga yang dibacakan oleh yang mengucapkan salam. Pertama, kita yang mendengar didoakan selamat. Yang kedua, kita yang mendengar didoakan mendapat rahmat. Yang ketiga, kita yang mendengar didoakan mendapat berkah. Jadi, tigo. Kalau kito di Minangkabau, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak, tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek. Mudah-mudahan dengan ucapan salam yang akan datang, seluruh kita antusias hendaknya menjawab. Kalau kita diselamatkan Allah, dan kita mendapat rahmat, dan kita mendapat berkah, maka selama hidup kita tidak akan pernah stres. Ketika mati, kita akan husnul khatimah. Ketika dikubur, kita selamat dari azab kubur. Ketika di mahsyar, kita ndak merasakan panas matahari. Meniti sorga seperti kilat menyambar, dan masuk sorga Jannatun Naim. Amin. Jadi, nan ka tibo, jan ado jo nan ditutuik muncuang sudah urang maucapkan salam. Lai tarang dapek tu? Iko ndak bara nan manjawek dah. Iya kan? Ulang, ambo ulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu. Mudah-mudahan urang Pariaman ko masuak sarugo. Urang Bukittinggi masuak sarugo. Urang Ampek Angkek masuak sarugo. Urang ma sajo yang Islam, kita doakan masuk surga semua. Amin. Nan kami hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak, di ma sajo urang Pariaman, kesatuannya PKDP, yang mengurus, yang memfasilitasi, yang jadi panitia, yang korban ketidakpuasan dari anggota, dijadikan oleh Allah berhati sabar dan berpikiran tenang, selalu bertawakal kepada Allah. Amin. Nan kami muliakan bapak-bapak di barisan tuangku. Secara umum di Minang disabuik alim ulama cadiak pandai. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Pandai tahu di halal jo nan haram, dan tah tahu jo nan sah jo nan bata. Mudah-mudahan alim ulama semuanya dapat selalu membagi ilmu untuk warganya. Amin. Saya sangat kenal sekali kampung bapak dan ibu. Ada suatu pesantren di Ringan-Ringan, itu sudah ribuan mencetak ulama. Mudah-mudahan bapak yang berezeki di Kota Bumi Pakan Kemis kecamatan ini dapat membantu pesantren itu. Ko pasan dari ongkunyo. Jan diabihan se pitih jo bini siko. Kiriman ka pesantren di kampuang. Mudah-mudahan kito masuak sarugo sadonyo. Nan ambo muliakan barisan bundo kanduang. Ada yang dari ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ada yang wirid Yasin, ada yang BKMT, ado nan turun naiak rumah mamacik buku jo pena, atu kapalo julo-julo namonyo. Semuanya itu adalah bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Kok iduik tampaik banasa, kok mati tampaik baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, tahu di paneh ka malatuik, arif di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maimpok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sapariamannyo. Amin. Sia lai? Pemuda lai, yo? Nan kami sayangi anak-anak kami pemuda. Di Minang ado tigo pemuda ko nak. Namonyo anak bujang. Partamo, bujang pasurau. Kaduo, bujang pagurau. Katigo, bujang langkisau. A, nan ma nan dipiliah? Bujang pasurau. Nah. Kalau bujang langkisau, baa tu, Ustaz? Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, anak kalarak batu apuang, babanak ka ampu kaki, artinyo. Minumannyo satiok ari Scotch, brandy, tuak, nan diisoknyo ganjo, narkoba, lem. Ah, tu bujang langkisau tu. Ado nan kaduo bujang pagurau, siang malam, tangah malam, pagi, sore, manyandang gitar se, tapi ndak pernah satenar Rhoma Irama. Ha. Urang takziah sabalik di rumah rang gaeknyo, nyo lagu Gereja Tua. Atu namonyo bujang pagu. Ternyata anak muda di perantauan yang jauh dari kampuang, semuanya menjadi bujang pasurau di kota bumi ini. Amin. Ya Rabbal. Terima kasih banyak, apak-apak, ibu-ibu, yang malam ini dipercayakan kepada saya untuk kembali kita membaca sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk mangana-nganakan nan lupo, untuk manjago-jagokan nan takalok, kito ulang sejarah Nabi ko, sajak baliau ketek sampai baliau maningga. Iko kiro-kiro mungkin abih ari 3,5 jam. Bisa ndak bapak-bapak ibu bertahan 3,5 jam? Ndak picayo ambo dah. Paliang-paliang lalok sudah tu. Ya kan? Ku indak baitu sajo. Sadang kato sambutan tigo tadi suah, alah banyak induak-induak baitu. Bilo kato sambutan ko ka sudah? Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi manusia ko banyak pembosan. Ha. Sabalun kito mulai, buliah ambo bapantun ciek lai? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, abihan jo piriang-piriangnyo. Mudah-mudahan ibu bundo kanduang nan mambuek kue ko sanang atinyo. Amin. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima." Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Muhammad itu adalah Rasul Allah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Orang yang beserta Muhammad itu ciri-cirinya asyidda'u 'alal kuffar. Tegas, lugas terhadap orang yang engkar. Itu sifatnya Muhammad itu. Jadi, masalah akidah, beliau tidak ada toleransi. Masalah sosial, pembangunan, beliau yang mempersatukan umat walaupun berbeda agama. Tapi ketika berbicara akidah, lakum dinukum waliyadin. Ah, ini yang akan kita pegang. Untuk apa kita memperingati sejarah Nabi? Untuk apa kita membaca kisah Isra Mi'raj? Untuk apa kita memperingati nuzul Quran, kalau sunnah Nabi itu tidak berjalan dalam hidup kita? Ya kan? Ah, jadi pertama akidah itu. Bagaimana Nabi Muhammad itu, Pak, akidahnya? Pertama, Abu Talib sebagai paman beliau mengatakan kepada Nabi Muhammad, "Iyo, Pak, orang-orang Quraisy menawarkan kepada engkau, kalau kamu mau berhenti mendakwahkan agama Islam ini, tiga yang akan diberikan kepada engkau, Muhammad. Pertama, engkau ingin jadi raja, akan diangkat langsung menjadi King of King. Labiah dari Sidi di Pariaman." Ya kan? Ndak talok di Bagindo di Kurai Taji. Ndak talawan di Sutan di Nageh. Ya kan? Engkau akan diangkat jadi raja tanpa pencitraan, tanpa membuat baliho, tanpa kampanye, tanpa menyiapkan tim sukses. Besok engkau akan jadi raja. Itu tawaran orang Quraisy. Yang kedua, Muhammad, kata Abdul Muttalib, kalau engkau ingin kaya raya, maka kami orang Quraisy akan mengumpulkan seluruh emas permata Makkah dan Madinah ini, simpanlah olehmu. Yang ketiga, kalau ingin perempuan cantik, berapa orang engkau ingin memiliki perempuan cantik, akan kami carikan besok sebanyak-banyaknya. Muhammad, terimalah tawaran ini, kata Abu Talib. A jawek Nabi, Pak, "Paman, terima kasih. Engkau telah menyampaikan pesan mamak-mamak saya dari suku Quraisy. Paman, jangan kecewa mereka, ya. Andaikan mereka mengambil bulan dengan tangan kiri, menggapai matahari dengan tangan kanan, Mereka dapat mengumpulkan dua itu, kemudian diletakkan ke tangan saya. Saya tidak akan berhenti berdakwah sebelum roh keluar dari badan. Aco Pak kaji di nagari awak ko, sia ulama nan sarupo itu pendiriannyo kini. Dapek bini baru, dapek jabatannyo aniang sajo, mamin sajo. Iyo. Banyak kini ulama kalalawa. Lai tahu Bapak kalalawa? Walaupun di Jawa tingga, tingga di Kota Bumi, nan baso Piaman kan ndak lupo doh. Sajaleh-jaleh awak tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenyeh. Nah, itu baso Piaman. Nah, ya kan? Jadi, baso awak jan di, ado kalalawa, baso Indonesianyo kalong. Ya kan? Ado juo urang manyabuik kalaluang. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalaluang tu kalau enggok, Pak, itu kapalonyo ka bawah, kakinyo ka ateh. Iyo. Kemudian dari matonyo kalua aia bacampua darah. Nan katigonyo ndak barani kalua siang. Nyo nantian ari malam. Kalua malam tu ndak lo salat bajamaah doh, tapi mancilok jambu urang. Nah, kini pertanyaannyo, apak kalah banyak lo nan sagaek ambo ko ah. A baa mangko co itu kalalawa, lai tahu apak sababnyo? Ha, lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Ya kan? Tapi pado payah nak bapikia, dek ambo lah diundang untuak mangecek, bialah ambo se mangecek di. Ha, nan lain jan maota. Aniang je, anok je. Ya kan? Ha. Bapak Ibu yang terhormat, ha, kito urai lai. Suatu kali, panitia maadokan lomba. Buliah ambo tagak, Pak? Yo. Urang gaek ko lai talok jo tagak. Sabab siko di ateh pen, buliah nampak di nan balakang, gai. Ya kan? Jadi, panitia di kampuang antah barantah malakukan perlombaan lari jo lomba tabang. Lari jo tabang. Ah, kalau tagak ka rancak tu, ah, bisa ambo mancaliak kamari ka sinan. Iya kan? Ha. Jadi, nan ka diperlombakan lari tu mancik. Lai takana mancik? Ha. Tikuih. Ha. Kemudian buruang. Buruang tabang, mancik lari. Dilombaan, nan ma nan kancang. Ya kan? Sabalun lomba ko dimuloi, tibolah kalalawa ka meja panitia. Buliah ambo sato ciek jo, cek. Lamo bapak-bapak panitia ko mancaliak ka kalalawa ko tu. Ndak mangarijok-ngarijok matonyo, Pak. Ba mangko tapananyo jo mancaliak awak. Awak caliak kapalo ang, gigi ang, kuku ang samo na jo manciknyo. Ya kan? Awak caliak awak ang basayok, pandai ang tabang, bisa. Pandai ang lari, bisa jo. Kini kalau ka sato ang lomba, ang ka masuak buruang atau masuak mancik? Kecek kalalawa, ambo dek lah biaso tabang jo, masuak mancik je lah, cek. Ya kan? Iyo bitu nek eh, iyo, cek. Ya kan? Ang bali materai 10 ribu ciek yo. Itu ang tekan itam di ateh nan putiah, nanti waang jan batuka pangana. Nyo ciek-ciek buliahnyo. Beko dari buruang ang nak pindah ka mancik, dari mancik nak baliak ka buruang lo, waang ndak bisa dipakai untuak batandiang lai, kena disiplin, namanya diskualifikasi. Tu baso Piamannyo tu mah. Iya kan? Cuma dimodernkan. Iya kan? Iya. Dimodernkan. Lah nyo bali materai. Nyo tekan itam di ateh nan putiah. Kanaian materai tu di pena yo. Yo, jo, jo. Ah, lah mulai lomba. Ha. Kini pertanyaan satu lagi kepada bapak dan ibu. Buruang tabang. Kalalawa tabang. A beda tabang? Indak jo tahu doh. Indak. Ah, tapi urang Pariaman ko hebat, Pak. Dima se kota ko nyo uni. Ditanyo model itu, nan tak tahu, aka jalan. Kok ado lah janjang ka bulan, nah, pai jo urang Piaman ko ngaleh sate kan. Itu hebatnyo. Jadi, kalau buruang tabang malayok, Pak, sabab nan nyo bao tabang tu bulu. Dan bulu tu diagiah minyak, dilumasi. Dia sendiri yang melumasi. Ada sumber minyak di pangkal ekornya ini. Kalau kalalawa nan nyo bao tabang tu kulik. Lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih. Di kelelawar itu ada kulit yang tidak pakai bulu. Dia pakai kasau sarupo payuang, mangko barek dibao tabang. Ah, jadinyo bakayuah taruih itu. Tu jadi gerakan senam tu. Mengepak sayap. Satu, dua, satu, dua. Ah, kalau buruang malayok, taambek-ambeklah buruang tabang dek kalalawa ko. Nan salah sia tu? Kalalawa, Pak, ndak buruang. Tapi kalalawa manyalahan buruang. Iko kami kalah, ndak bisa. Ah, pindahnyo ka mancik. Ndak takana janji tadi tu. Dek mancik nyo tarimo salah. Tapi dek ndak ado kalalawa di ateh lai, kancang lo tabang buruang. Kalah lo, kalalawa ko batuka lo pandiriannyo baliak, nyo pai ka ateh baliak. Aden jo buruang salah. Bapak-bapak, tibo di ateh nyo usie dek buruang. Eh, kalalawa, ang ndak pambadirian. Ang samo jo Datuak Dalu bapantun manggaleh ubek. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pe itu, oliah pe enyak. Ang ndak punyo pendirian. Raso ka manang kami ang jo kami, raso ka kalah ang tinggaan. Kini kami ka manang, ang bagabuang lo jo kami baliak. Waang ndak kami tarimo doh, cek buruang. Pai lo ka mancik, nyo usie lo dek mancik. Saat itu, masyarakat mancik ndak manarimo kalalawa lai, masyarakat buruang ndak manarimo. Makonyo nyo stres. Tu mangkonyo tunggian kapalonyo ka bawah. Ha, kan lah jaleh dapek tu. Kan? Hah? Ah, matonyo badarah karano manangih panjang se. Malu. Urang ndak manarimo awak lai. Ba mangko malamnyo kalua, malu jo masyarakat. Masyarakat mancik ndak manarimo, masyarakat buruang ndak manarimo. Bakuruang se di dalam guo. Lah malam hari, barunyo kalua. Kalau ado kalalawa kalua ciek-ciek siang, Pak, tu pasti takajuik. Abih ko nyo masuak liak tu. Ah, banyak ulama nan mode itu kini. Ya kan? Di Padang nan ado jo, Pak. Partamo deklarasi mandukuang iko. Abih ko deklarasi lo baliak mandukuang iko lo lai. Kan samo jo pantun Datuak Dalu tadi tu. Dima pisang nan ka babuah, sinan tupai ko malompek. Ah, ulama PKDP jan ditiru lo itu. Iya kan? Punyo akidah lah awak sarupo Nabi. Tidak mau beliau menerima itu. Karena apa? Ada yang menyaksikan, yang tidak pernah tidur, yang tidak pernah lupa, berkuasa di langit dan di bumi. Beliau adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako dasar ko, Pak. Kalau akidah ko lah batua, Pak, baru ibadah bisa lakek. Kalau indak, percuma. Karena apa? Kita masih takut dengan orang daripada Allah. Tampek takuik tu kecek Allah ka sia? Ka Allah, ka manusia ndak buliah takuik. Iya kan? Ndak buliah takuik, sagan manyagan iyo, takuik ndak buliah. Karena kita sama saja. Iya kan? Perbedaan manusia itu ndak ado di suku, Pak. Ndak ado di sidi, ndak ado di bagindo, ndak ado di sutan, ndak ado di datuak, ndak ado di pangulu. Iya kan? Makonyo pangulu ko jan dicium-cium tangannyo. Malah ado nan pangadaian sawah dunsanak pangulu ko. Iya kan? Datuak indak mangampuang nan taseraknyo doh, manjuai nan ado. Ado ndak di Pariaman datuak cak itu? Kalau ado, baranti se lah lai. Lah mati, yo. Lah mati. Ha, ini bapak-bapak. Iya kan? Ha. Jadi, takut itu hanya kepada Allah. Iya kan? Kaum muslimin, nan ka ditakuik, sarupo ambo kini ko, ko ado apak jo ibuk nan tasingguang jo panyampaian ambo tu. Sabananyo kalau nan tasingguang, dek inyo mambuek karajo tu. Kalau ndak ado karajo itu, ndak tasingguang tu. Ha. Banyak urang tu sarupo itu, Pak. Nyo raih pungguang ka dado. Pungguang ka dado lai amuah diraih? Ndak bisa. Iya kan? Mako samo bapak-bapak, kalau urang manyampaikan nan bana, ado awak tasingguang tu ibaraik sikek jo kapalo. Kalau kapalo awak sadang gata, Pak, lai lamo sikek indak pakai gigi lai. Ndak ado gigi sikek tu lai lah patah-patah, pi dek kapalo gata. Ado bituan deh, sero bana kanai sikek ko. Padahal sikek tu lah patah mah. Atau ado sikek baru, rancak baru, disikek ka kapalo, sikek kalera macam. Padiah kapalo awak dia, cik. Nah. Ka dipareso na gigi sikek ko ndak baa doh. Kiro kapalo we nan dikada. Dek puru, dek puru. Iya kan? Tantu iyo sakiknyo kanai sikek. Jadi, kalau kapalo dipuru, nan kapalo ko ka diubek, jan sikek dicampakan. Iya kan? Ha, itu dia. Nah, jadi mudah-mudahan kita semuanya menjalankan aturan Allah secara konsisten dan konsekuen meniru Rasulullah sallallahu alaihi. Itu kan inyo lah gadang lah jadi rasul tu, Pak. Maso ketek sajo, Pak, rasul tu lah bijaksana, alun jadi nabi lai. Suatu kali niniak mamak batangka ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampeknyo. Iya kan? Karano maraso berhak. Kato suku Sikumbang inyo lo. Kato suku Caniago, inyo lo. Kato urang Pili, inyo lo. Kato urang Koto, batangka bakareh-kareh muncuang, batagang urek lihia. Nabi ada di sana, Muk Niang, Muk Tiah, Manjang, Mak Puak, kok itu baa. Ndak usah kito batangka. Sia nan dulu datang ka masajik pagi bisuak, inyo malatak batu ko. Ya Muhammad, tarimo kasih yo. Ndak ado di kami takana salamo ko ko doh. Kami lah talanjur se batangka. Engkau anak muda tapi bijaksana. Iyolah kito danga se lah kecek Muhammad kan. Dek urang ko ingin jo malatakan batu ko, barundo lah nyo. Samo-samo barundo. Iya kan? Pagi samo tibo lo di musajik. Eh, lah tibo lo siko, yo samo-samo tibo aja. Tapi mereka melihat segera ke masjid. Ternyata di dalam masjid, Nabi Muhammad lah duduak. Ako itu banyak. Baa. Muhammad ko se kito suruah, sabab inyo nan dahulu, cek. Ndak usah kito sato lai, Muhammad se lah malatak batu ko, cek. Akalah bulek pangana mereka untuak manyuruah Nabi. Tali amuah Nabi, lai, Pak, tapi nyo cari sesuatu yang menyenangkan ati mamak-mamak ko. Iya kan? Nyo kan pakai sorban. Kalau iko sal namonyo, ndak bisa dikambang. Iya kan? Sorban tu kalaweh. Suduiknyo ampek. Nyo latak batu tu di tangah, nyo suruah kapalo suku tadi maangkek masiang-masiang. Angkek lah Muk Niang, Mak Tam, Mak Tiah, Mak Puak. Angkek. Lah ampia tibo di tampeknyo, Nabi nan mamindahan. Tapi urang nan barampek tadi sanang ndak atinyo? Sanang. Itu namonyo di Minang samo jo malakak ula dalam baniah. Targetnyo ula harus mati. Baniah jan lesoh, pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Itu Nabi baru belasan tahun. Muhammad nan kini ado nan lah 90, baburu jo karajo lai. Bapaluak lo anjiang di ateh oto. Ya Allah, ya Tuhan. Heran urang Batak mancaliak. Kecek urang Batak, kami urang Batak mamakan anjiang. Tapi ndak ado mamasuakan anjiang iduik ka rumah. Kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto, cek. Kami heran urang Sumatera Barat. Nyo banyak baagamo Islam. Haram anjiang jo babi. Tapi anjiang ko nyo paluak di ateh oto, cek. Urang pi ka ma, gang? Kini kan banyak tuangku di Piaman ko. Ado ndak nan tahu hadisnyo manyuruah baburu ko? Kalau ambo sampai kini ndak basobok dek ambo doh, Pak. Kalau dikatokan kan ado lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Ha. Iya kan? Ha, hadisnyo di ma dapek? Kalau Nabi maaja olahraga ko tigo sajo, Pak. Pertama, diajarkan anak berenang melintasi mata air, batang air yang beraliran deras. Baa cuma caronyo manyubarang aia-aia nan sadang dareh tu aianyo. Itu yang diajarkan Islam olahraga. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, melompat ke punggung kuda sedang berlari kencang. Ah, tigo tu nyo, Pak. Nan baburu ko ndak tahu ambo di ma sumbernyo. Pak, pernah di Indaruang, urang tu ka pai ka ladang padi. Iya kan? Ladang padi tu ka manjalang Solok. Kama, Pak? Lah lamo na, Pak, tagak sajak tadi. Ambo ka pai ka ladang padi, anak ado karajo sinan. Kini namanya Taman Raya Bung Hatta. Iya kan? Ndak ado oto lalu doh, Pak. Tabiang runtuah di ateh. Jadi, oto dari Solok tertahan, oto dari Padang ndak bisa lalu. Ah, sudah tu ado oplet dari Banda Buek. Nyo tolong maambekan di urang. Kama, Pak? Ka ladang padi, cek. Ah, buliah numpang gaek ko, cek? Buliah, cek sopir. Lah itu kecek gaek tu masuak oto tu. Lu masuak nyo lai dah itu sajo. Tu nyo suruik ka lakang liak. Ndak naiak, Pak, jo oto ndak ado nan lain. Anjiang sajo di dalam, cek. Padohal ado urang itu mah, Pak. Jadi tabao buruak namo awak, Pak, kalau awak maluak anjiang. Ha. Padohal ado urang dalam oto tu, tapi kecek apak tu, anjiang sajo di dalam, cek. Jadi apak nan lah sagaek ambo ko jan pai baburu juo lai. Ya kan? Ha. Badomino sajo lai. Maapak-apak ayat pendek lah karajo di rumah. Ya kan? Kalau badomino juo sampai tangah malam, takalok subuah. Apak-apak kalau jago pukua 3, ado ndak ayam tadanga bakukuak? Lai. Ku, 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 u, u. Apo mangko bisa ayam jantan jago pukua 3 parak siang? Lai tahu, Pak, sababnyo? Nyo sudah sumbayang Isya, lalok lai, ndak ado badomino doh. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi capeknyo anyo jagoan awak untuak salat tahajud. Salat tahajud tu sia nan paliang rajin? Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sampai bangkak kakinyo ko, Pak. Seorang istri tu ibo jo suaminyo, "Ya Rasulullah, dosamu yang lalu, yang akan datang, yang sekarang sudah diampunkan oleh Allah. Saya sebagai istrimu, ya Rasul, kasihan kakimu telah bengkak karena kelamaan berdiri salat." Apa kata Nabi? "Istriku, aku bangga dikatakan oleh Allah orang yang pandai bersyukur, walaupun saya sudah dijamin masuk sorga." Awak mungkin, Pak, kok datang malaikat ka awak, "Ungku-ungku Piaman, Ustaz Ristawardi, Ustaz jo ungku-ungku ko lah dijamin masuak sarugo," kecek malaikat. Bisuak den tempo sakalat sakali lai malaikat. Ndak salat sunat jo salat-salat wajib den baranti. Karano a? Karano lah dijamin masuak. Jadi Rasulullah bertambah dijamin, bertambah banyak ibadahnya. Kenapa? Ibadah itu mendekatkan diri kita kepada Allah. Ambo di pesantren dulu, Pak. Itulah pesantren modern di zaman ambo sekolah. Mempelajari seluruh pelajaran SMP ketika sanawiyah, mempelajari pelajaran SMA ketika aliyah. Ado pelajaran nan tak amuah dapek dek ambo, Pak. Tu ko ndak jadi insinyur ambo mungkin. Ado aljabar jo ilmu ukur. Kalau lah itu pelajaran ambo lah lalok sajo. Iya kan? Sehingga di rapor sirah, Pak, limo tulisan. Akan ndak mungkin jadi dokter urang seperti itu tu. Ndak pandai matematik, otak kidanyo lamah. Tapi kalau mempelajari tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalah hadis, fikih, usul fikih, tu tagak kapalo ambo tu. Ah, ruponyo ditakdirkan Ristawardi ko jadi ustad, walaupun nyo ndak doktorandes, ndak sarjana. Ristawardi ko ndak sarjana doh, Pak. Tamaik pesantren se 7 tahun nye. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Kok dek tabiaso latihan mangecek se ko nyo, Pak. Kemudian dapek kaji saketek, ya kan? Ah, dicerna, kemudian disampaikan ke masyarakat. Umua 15 tahun dulu, ambo latihan pasambahan adaik. Jadi, ambo sadang mangaji ko, marasonyo pasambahan ko nan cocok jo ayat ka disampaian, ambo masuakan itu. Kan itu nampak danga di YouTube. Ha, sainggonyo apak berkeinginan dek mandanga YouTube tu, kito undang nyo lah Ustaz Kalera tu kamari, cek. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Itu. Ambo gembira bana, Pak. Ka lah gaek ko, ha. Lah 71. Tapi mancaliak jamaah antusias, ramai sarupo iko, ndak sekadar gembira doh. Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok. Ha, ini ibu-ibu dah. Ba mangko tahu ustaz jamaah lalok, ambo dah tagak mode iko. Jaleh. Iya kan? Pak, tadi ditanyo dek Pak Datuak, pabilo tibo dari Padang. Ambo uraian yo. Barangkek dari Padang tanggal 2. Kama? Partamo dulu ka Lintau. Dari Lintau ka Sijunjuang. Dari Sijunjuang ka Dharmasraya. Dari Dharmasraya tu ka Malalak, jalan ka Piaman, ka Sicincin. Dari Malalak tu diantaan urang baliak ka Solok, ka Kacang. Dari Kacang ka Saniang Baka, dari Saniang Baka ka Muaro Pingai. Sudah tu dijapuik urang, taruih ka Dharmasraya. Dari Dharmasraya tu taruih ka Bangko, dari Bangko ka Jambi, dari Jambi ka Jakarta. Mujua bini ambo ndak ado lai, ko indak lah hebohnyo. Tanggal 2 ajo ndak pulang-pulang sampai kini, babini ajo ciek lai yo. Ha. Iya kan? Jadi ambo raun ko diatur dek Allah kutiko ibu ndak ado lai. Cubo bayangkan dek Apak, ari kini ko ampek kali jo iko ko. Lah datang ambo kamari, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Jan lalok ndak?